Vinaka vakalevu Kalou na Yalo Tabu. Hallelujah. We welcome you, Lord. We welcome you, Lord. We welcome you, Jesus. We welcome you, Jesus. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Kerea tale na sere worship. Hallelujah. I can feel the power and the presence of the Holy Spirit in this church. Hallelujah. Let us continue worshiping. Let us continue worshiping. Hallelujah. Even the choir, Minister Tavigo is here. Hallelujah. Hallelujah. Holy Spirit of God. Fill me up, Lord. Fill me up. Fill me up. Holy Spirit, fill me up. Fill us up one more time. Fill me up. Fill me up. Holy Spirit, fill me up. Meu sinai. Meu sinai. Meu sinai. Sinai. Me keimami sinai na Kalou. Meu sinai. Meu sinai. Oh, hallelujah. Sinai. Fill us up, Lord. Fill me up. Fill me up. Holy Spirit, fill me up. Au kaya io. Au kaya io. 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 Keimami vakaio na Kalou. Au kaya io. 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 Oh, au kaya io, Turaga. Au kaya io, vei kemuni Turaga na Yalo Tabu. Au kaya io, io. I say yes, Lord. I say yes. Io. Oh, hallelujah. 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 Vei keda ena yakavi talei ni siga edaidai. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Vinaka vakalevu, Jisu. Vinaka vakalevu na Kalou. Vinaka vakalevu, Jisu. Hallelujah. Hallelujah. O tiko ena soqoni ena yakavi ni siga nikua, se o vakarorogo tiko mai na yasai vuravura. Na Durume sa Maui, hallelujah. Na Kalou sa vakabulai iko ena yakavi talei ni siga edaidai. Thank you, Lord. Yes, there is, e dua tani na draki e vakarautaka tiko na Kalou, e sovaraka tiko na Kalou. Hallelujah, ena yakavi talei ni siga edaidai. Thank you, Jesus. Ia, ni sa basika o lomalagi. Hallelujah. Sa koto mai o koya na sotavi. Ni sa basika o lomalagi, eda sa raica ga kina na nona lagilagi. Ni sa basika o lomalagi, eda sa raica ga kina na nona loloma. Ni sa basika o lagilagi, sa da raica ga kina na nona cecere. Ia o lomalagi, in his presence. Everything is in his presence. Hallelujah. In his presence is here right now. Oh yes, hallelujah. Vinaka vakalevu Jisu. Vinaka vakalevu Turaga. Vinaka vakalevu na Kalou. Vinaka vakalevu Jisu. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Vinaka vakalevu Turaga. Vinaka vakalevu Jisu. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Sweet Holy Spirit, touch me now. Yes. Touch me now. Touch me. Sweet Holy Spirit, sweet Holy Spirit, touch me now. We thank you, Holy Spirit. Thank you, Jesus. Vinaka vakalevu Turaga na Yalo Tabu. Vinaka vakalevu Turaga. Keimami vakavinavinakataki kemuni. Vinaka vakalevu Jisu. Oh. Vinaka vakalevu na Kalou. Spirit of the living God, let it all. Vinaka vakalevu Jisu. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you for your presence, Lord. Thank you, Jesus. Thank you for your presence, Lord. Oh. Vinaka vakalevu Jisu. Vinaka vakalevu Turaga. Vinaka vakalevu na Kalou. Vinaka vakalevu Jisu. Hallelujah. Hallelujah, Jesus. Vinaka vakalevu Turaga na Yalo Tabu. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu na nomuni vakacegu. Vinaka vakalevu na nomuni veivakarautaki. Keimami vakalesuya tiko ga vei kemuni na vakavinavinaka ena veigauna kece. Thank you, Lord. O, ni sa dodonu, sa dodonu me lesu ga vei kemuni na cecere. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah, Lord. Spirit of the living God, let it overflow. Dou rogoca kemudou na luvequ. Ko i au na Kalou kaukaua. Kau sa tiko na kemudou maliwa. Au na dolava vei kemudou na veika tu mo dou se bera vakadua se dou raica. Se dou raica na nomudou vakasama. Dou vakaraici au matua. Dou maroroya na noqu savasava. Niu sa tiko vata kei kemudou. Au sa vosa vei kemudou. Hallelujah. Oh, hallelujah. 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 vei kemuni. Oh, hallelujah. Soli vei kemuni. Dua mada ga na vosa mo tukuna kina vei koya. E dodonu ga me nona. Keimami vosa vei kemuni na lagilagi. Dua mada ga na vosa mo tukuna vei koya. E dodonu ga me nona na cecere. Hallelujah. Dua mada ga na vosa. Soli ga mo tukuna vei koya. E dodonu ga me nona na lagilagi. Hallelujah. Yes. Hallelujah, Lord. Hallelujah, Jesus. Yes, Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, Lord. Vinaka Turaga. Hallelujah, Lord. Keimami vakalesuya vei kemuni na lagilagi. Hallelujah, Jesus. Keimami vakasuka tiko vei. Hallelujah, Jesus. Hallelujah, Lord. Oh, mo ni rokovi. Io, io, hallelujah. Mo ni rokovi na Kalou. Hallelujah. Hallelujah. O sega ni kila se o tiko loma ni vale qo se o vakarorogo tiko mai na veiyasai vuravura. Na yavamu imawi, e ra sara na botoboto ni yavamu, so na gauna e dau nunu, so na gauna e vaka e mate. So na gauna vaka mo dau sega ni lako rawa. Sa vunauca na paralysis, na stroke, ena yaca i Jisu, me na rusa biuta na nona bula right now in the name of Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Na yakavi tale ni siga edaidai. Vinaka vakalevu Turaga. Mo ni rokovi, me nomuni na lagilagi, me nomuni na cecere, me nomuni na vakavinavinaka. Sa dau yaco mai na nomu vakasama, o yau sa na vakarau stroke. Kaya vei iko na yakavi tale ni siga edaidai, e lasu na cakacaka ni butobuto. Lasu na tevoro. Iko na dua na, o na bulabula vinaka. Hallelujah. Na vinaka na yavamu me vaka sa la vinaka na noda Kalou. Kaya na nona vosa, dou raica ni sa bula, dou na bula vaka tale ga kina. Hallelujah. Thank you. Just receive your healing right now. In the name of Jesus and the power of the Holy Spirit of God. Ena yakavi tale ni siga edaidai. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Me nomuni ga na lagilagi. Me nomuni ga na cecere. Me nomuni ga na vakavinavinaka. Oh, hallelujah. Hallelujah. Hallelujah, Jesus. Vinaka vakalevu, Jisu. Vinaka vakalevu, Turaga. Vinaka vakalevu na Kalou. Vinaka vakalevu, Jisu. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. We glorify your name. We magnify your name. There is no other name like the name of Jesus. Every knee shall bow, every tongue confess. Your name alone is mighty. Your name alone is glorious. Your name alone is faithful. Hallelujah. Oh, the name of Jesus. Hallelujah. We believe in the name of Jesus. And we believe in the mighty name of Jesus. And we believe in the glorious name of Jesus. Hallelujah. Vinaka vakalevu Turaga. Keimami sa cudruva na veicakacaka ni kena ga ni butobuto. Ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Me na biuta na nomuni bula. Lako tani na dravuisiga ena kaukauwa ni yaca i Jisu right now. In the name of Jesus. Hallelujah. Nei Jisu na ivalu. Kemuni na Kalou kaukauwa. Kemuni na Kalou qaqa. Kemuni na Kalou cacamana. Jesus. Kemuni na Kalou veivakaromataki. Jesus. Kemuni na Kalou sega ni sega veisau. Sega ni sega veivakadinadina. Sega ni sega druka. Kalou kaukauwa. Hallelujah. Oh, I can see angels. Hallelujah. Vinaka vakalevu Jisu. Vinaka vakalevu Turaga. Ia rabo sikiri, ia ramanda rabo sikiri. Oh, yes, Lord. Yes, Jesus. Yes, Jesus. Yes, Lord. Ia rabo sikiri, ia ramanda. Hallelujah. Oh, yes, hallelujah. Sa qai toso cake ga na kaukauwa ni Kalou. Sa qai toso cake ga na serau ni Kalou. Ia rabo sikiri, ia ramanda. Hallelujah, Lord. Hallelujah. Hallelujah, Jesus. Oh, mo ni rokovi. Mo ni rokovi, mo ni rokovi na Kalou. Mo ni vosa vinakataki. Me nomuni ga na lagilagi. Me nomuni ga na cecere. Ni sa i kemuni ga na nomuni bula. Sa i kemuni ga na nomuni qaqa. Sa i kemuni ga na Kalou kaukauwa. Sa i kemuni ga na Kalou dina. Hallelujah. Hallelujah in the name of Jesus. Oh, yes. Vinaka vakalevu Jisu. Kemuni na Kalou dina ga. Na Kalou bula. Na Kalou sega ni sega veisau. Sega ni sega veivakadinadina ena dua na gauna. Vinaka vakalevu Jisu. Vinaka vakalevu Turaga. Hallelujah. O, na draki vakalomalagi. Na draki e gadreva tu vuravura me vakila. Me vakila tiko na kavital ni siga edaidai. Na draki gadreva tu na tamata levu ka me ra vakila. Vakila tiko na kavital ni siga edaidai. Because of who he is. Because of Jesus. Yes, Lord. Because of his grace. Yes, Lord. Because of his mercy. Because of his faithfulness. Because of Jesus. Glory. He loves us. Because his love endures forever. The name of Jesus. Yes, Lord. Hallelujah. Oh, hallelujah, Lord. Hallelujah, Jesus. Oh, hallelujah. Vinaka vakalevu, Jisu. Vinaka vakalevu, Turaga. Vinaka vakalevu na Kalou. Vinaka vakalevu, Jisu. Vinaka vakalevu, Jisu. Hallelujah. Thank you, Lord. Yes, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Yes, Lord. Thank you. Hallelujah. Yes, Lord. Yes, yes, yes. In this place of worship, I bow my knees in this place of worship. Oh, I bow my, in this place of worship, in this place of worship. Hallelujah. I bow my knees in this place of worship. Hallelujah. I bow my knees. Lord, you know, yes, yes. Lord, you know my heart. Lord, you know my life at all. I wanna be made over again. Yes, Lord, yes, Lord, in worship you are, you are, you are my friend. Lord, you know, yes. Lord, you know my mind and thought. Oh, Lord, you know my life and all. I wanna be made over again. Hallelujah. In worship, you are, you are, you are my friend. In worship, in worship, you are, you are, you are my friend. In worship, in worship, you are. Yes, Lord, yes, Lord. Hallelujah, you are my friend. Turaga, me nomuni ga na lagilagi, me nomuni ga na cecere, me nomuni ga na vakavinavinaka. Hallelujah. Vinaka vakalevu sara Turaga Jisu. Hallelujah. Soqoni na siga edaidai. Mo ni vakavinavinakataki ga kina. Mo Mo ni cecere ga kina na vosa ni Kalou. Vinaka vakalevu na veika kece sara na vakayacora. Only your name be glorified. Only your name be worshipped. Hallelujah. Qai masu vei Jisu na iVakabula dina e dua bau ga. Hallelujah. Vakasoso tale vua na Kalou, vakarau na soli. Hallelujah. Vakasoso mada vua na Kalou. Hallelujah. Kalou vinaka na nodaru Kalou. Hallelujah. Kalou bula. Kalou cakacaka mana. Hallelujah. Kerea meda na sere vei iratou na worship team. Hallelujah. Bring all your gifts to the altar. Yes, Lord. Bring all your gifts to the Lord. Hallelujah. He's so willing and able to bless you. Oh, so bring all your gifts to the Lord. Bring all your gifts to the altar. Bring all your gifts to the altar. Yes, Lord. Bring all your gifts to the Lord. Hallelujah. He's so willing and able to bless you. Oh, so bring all your gifts to the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Yes, Lord, we want to thank you for your awesome presence. Thank you, Lord God, for your faithfulness unto us. Yes, Lord, our gifts and offerings are before you. It's an act of worship, an act of praise, an act of thanksgiving for what you have blessed us this week, Lord God. You truly are faithful, God. You're true to your word. You're the Alpha and Omega, the first. There's no other God but you. The only true and righteous God. Holy God of Israel, Yeshua HaMashiach, the I Am that I am, who was and is to come. Everlasting God and everlasting King. A God that has never failed us, but many times we failed you. We ask for your forgiveness, Lord God. We just thank you, Lord God, for those that are standing before you and that are watching by live stream. Many maybe are sick in body, maybe are sick in jobs, oh God. Maybe they're having trouble, Lord God, in the addictions, oh God. We just ask now in the name of Jesus Christ that you send forth, Lord God, bring healing, deliverance, and salvation. As your word go today, go forth with power and action and authority, Father, of your word. And bring revelation and clarity of your word, Lord God. Bringing healing and salvation and deliverance to those that are watching by live stream, Father. And even those that are here, even unannounced, Father. They are in hospital, Father. Nothing too hard for you, Lord God. Your hand is not too short to save. And we speak healing over their life right now, Lord God. From the crown of her head to the sole of her feet. By the precious blood of Jesus Christ, which was shed on Calvary, she is made whole through that precious blood, and she is healed in Jesus' name. Father, we thank you for this, Lord God. By faith, we believe that she is healed, Lord. We thank you, Father. It's an act of worship, oh God. We just pray for those in Fiji, the suffering of our people, Lord God. Thou see the hearts of the people, Lord God. We pray for your mercy. We pray for your grace, oh God, for your love. That you restore, Lord God, the hearts of people to turn to you, Father, for you the only hope, the only God that can restore the nation to what you want it to be, oh God. A nation that will worship you, a nation that will praise you, a nation that will fear you, oh God, and give you the honor and the glory is due, Father. They will not look to man, but they will look to you and bring deliverance, Father. Raise up the spiritual leaders of Fiji, Father, to speak your word with action and power in the name of Jesus Christ of Nazareth. But God, let there be no compromise with your word, oh God. We just thank you for your faithfulness, Lord God. We thank you for deliverance and healing, Lord God. We thank you, Lord God, for a new hope, oh God, and the great things you're going to do in the midst of these people, Lord God. We thank you, Father, that we will be vessels of honor, vessels of gold and silver, to carry and preach the gospel of Jesus Christ, not only across America, but around the world, bringing honor and glory to your Sema tiko mai, ni qaravi Kalou tiko mai na lotu oqo. Ni sa kidavaki vakayadudua sara ena yaca talei ni Turaga o Jisu. Na Kalou e kauwaitaki kemuni tiko yani. Na Kalou e kilai kemuni tiko yani ena veika taucoko ni lako curuma. Na Kalou e vinakata o koya me sotavi koya ena yakavi ni siga nidai. Neimami masu me na vakalougatataki kemuni na Turaga. Vakakina vei keda na tiko rawa ena loma ni vale oqo. Eda sa kidavaki taucoko sara ena yaca talei ni Turaga o Jisu. Amen. Mo ni kidavaki na vakarorogo tiko mai Merika, ka vakakina na veiyasai vuravura mai Viti, Niusiladi, Australia beka. Amen. Ni sa kidavaki tiko ena yaca vinaka ni Turaga o Jisu, vakalougatataki keda na Turaga. Veika ga me kacivaki ena yakavi nikua. Kena imatai na dua na lotu combine, Area Vei Combine. Ena vakayacori tiko ena siga ka 16 ni siga, mai Petaluma, ena 7 na kaloko. Sa kena ivakaraitaki tiko ga vei kemuni, kevaka e dua na veisau, ni qai sema tiko ga mai, o na qai sema yani ena Coconut Palace. Ni na qai tomitomi ga mai, ia. Ia me baleta ni na mai noda vulagi tiko kina na italatala qase Inosi, na gole tiko mai na ika-14 ni siga, sa mani biu tiko na soqoni oqo, ena mai vakaitavi kina, ka na mai talanoa tale tiko ga kina vei keda ena vuku ni nona gole Viti, ena vuku ni ka sa vakayacora kina na Kalou mai na noda vanua mai Viti. Ena ikarua ga ni ka me kacivaki na lolo kei na masu, tomani tiko ga ena macawa tale oqo, na macawa mai oqo. Eda na lolo tiko, na masu tiko, me yacova yani na siga ni Penitiko. Amen. Praise the Lord, e? Nomu masu mo ni na yalodina mai kina, masu, Kalou ena rogoci keda vakayadudua sara. Macawa tale ga mai qo, na Siga Tabu mai qo, na ika-17 ni Epereli, na noda soli levu. Amen. Au sa vakabauti kemuni, au namaki kemuni mo ni na rawata vinaka sara na nomuni soli. Baleta sa kacivaki tiko, ni sa tauri lavo tiko, ni sa sasaga tiko mai kina. Amen. Ena macawa mai qo, na noda soli levu, e wase rua tiko ga na soli, tauri taumada na noda ikatini kei na noda offering. Vaka na noda soli, oti ya sa na qai, oti na ivunau, eda sa na qai mai taura na noda soli levu. Eda na qai veimasulaki tiko me sobuti keda na veivakalougatataki ena vuku ni kalawa ni vakabauta eda vakayacora taucoko. Au vinakata meu kaya vei kemuni, sega ni dua na teitei o ni vakayacora, sega ni dua na soli o ni vakayacora me sega ni na sauma vei kemuni na Kalou, me vakalesui vei kemuni na nomuni soli ka. Amen. Na Kalou na Kalou yalodina. Amen. Yalodina tale o koya na nona vosa. Ena yalodina vei keda na veigauna taucoko ni gauna ga eda vakayacora kina. Hallelujah. Na ka ni vakabauta ni soli. Amen. Ena veivakalougatataki dina sara na Turaga. Amen. Noda masumasu ena Vakaraubuka, tomani tu ga vei keda sa vakayacori tiko ena veiVakaraubuka na 9 na kaloko i ke. Amen. Lako mai kina kevaka galala. Sa vakayacori tiko ga na masu. Ka da sa sureti tiko kina me da lako mai vakalevulevu ena vuku ni masumasu sa vakayacori tiko ena veibogi ni Vakaraubuka. Kemudou na Men's Fellowship, na oti sara ga na lotu oqo, ena vakayacori dua na nomuni soli. Amen. Vakasausautaki taumada na Men's Fellowship. Ena bera ni ratou na wili ratou na Men's Fellowship, ratou na dokodoko mada. Dua mada na vakasausau vei iratou na WF. Oti ya na vakasausau vei ira na youth. Dua mada na vakasausau tale vei ira na youth. Sega ni dua e sega ni vakuai. Praise the Lord. Amen. Ia, o ni na sarava na nodratou soli na Men's Fellowship. Soqosoqo ni lotu qo. Ni oti sara ga na lotu qo. Nomudou bose na matabose. Ni oti na lotu tale ga oqo. Amen. Hallelujah. Ia na veika e kacivaki tiko vei keda. Praise the Lord. Eda sa vakavinavinaka kina vakalevu. Kidavaki tiko Morel, e? Morel, e? Yeah, Morel, I wanna greet you and welcome you to the house of the Lord. Amen. In the wonderful name of Jesus. Hallelujah. Kidavaki tiko sa. Tiko rawa na lotu qo, rawa. Vulagi, hallelujah. Amen. Sa kidavaki tiko ena yaca talei ni Turaga o Jisu ena yakavi ni siga nidai. Amen. Eda na rogoca sara na nodratou special number na praise and worship ena yakavi ni siga nidai, ni bera tiko ni na rogo ivunau ena lotu. Oh, hallelujah. Blessed be the name. Cegu, eda gadreva taucoko na tamata. Ni bera ga ni da rogo ivunau ena yakavi ni siga nidai, au kerea meda na tucake taucoko, let's stand. Lako mada ga dua na talisere, vakarautaka tiko na yalomu vua na Kalou ena yakavi ni siga nidai. Hallelujah. Hallelujah. Na Kalou e vakalougatataki keda, na Kalou e sotavi keda, na Kalou e vakabulai keda, na Kalou e vakacegui keda. Ena yakavi ni siga nidai, dolava tiko na yalomu, qarava tiko na Kalou. Hallelujah. Ena yakavi ni siga nidai. Dua na talisere. Jesus. Hallelujah. You are Alpha and Omega. Yes, Lord. You are Alpha and Omega. Redeemer. He is our soon coming King. Hallelujah, hallelujah. He is our great high priest. He is worthy, he is worthy. Jesus, you are worthy. You are worthy of our praise. Yes, Lord. You are worthy of our worship. Yes, Lord. You are worthy of our adoration. Yes, Lord. We love you, Jesus. We bless you, Jesus. Yes, Lord. We honor you, Jesus. You are the head of the church. Kemuni na ulu ni soqosoqo lewe ni lotu. Yes, Lord. Keimami sa okati me keimami sa lewe ni daidai. Keimami vakamareqeti mai vei kemuni. Na soqosoqo lewe ni lotu, sega ni tauvi duka, sega ni sasa nukinuki, sega ni ca e dua na tikina. Hallelujah. Vakarautaki vei kemuni. Vei kemuni, hallelujah. Na ulu ni soqosoqo lewe ni lotu. Keimami rokovi kemuni, ka dokai kemuni. Ena yakavi ni siga, daru soqo tale ena yakavi ni siga nidai, mai Wesele. Vinaka vakalevu kemudou na praise and worship, vinaka vakalevu sara na vakacacabo. Vinaka vakalevu na vakaitavi. Vinaka vakalevu na masu, vinaka vakalevu na gu ni vakayacora tiko. Noqu masu me na vakalougatataki kemudou, kemuni vakayadudua sara na praise and worship. Kati kina kemudou na musician, vakakina e brother Simi. Amen. Itavi ni vakayacora tiko na itavi cecere. Na itavi e veivakabauti kina na Turaga. Na itavi e nuitaki kemudou kina na Turaga. Vinaka vakalevu sara na igu kei na veika taucoko sara ni sa vakayacora tiko ena vuku ni cakacaka. Mai vakalougatataki tiko kina na veiqaravi kei na sokalou ena veisiga tabu vaka oqo. Amen. Bulabula vinaka tiko na italatala na Vati, Nalo. Amen. O koya na mai vakaitavi keda, vunauvi keda, dolava na yalomu, vakarautaka na yalomu. Amen. Ena vakalougatataki keda na Turaga ena vuku ni nona vosa. Eda na vakarorogo mada. Vei kemuni na vakarorogo tiko mai, vakarorogo meda rogo ivunau. Amen. Dolava tiko na yalomu, taura na ka e nomu ena yakavi ni siga edai, na vosa ni Kalou. Ena vakayaco ka, ena sega ni dau suka tale wale. Amen. Ena vakayacora ga na veika sa vosa tiko kina na Kalou. Ena ivakataotioti ni gauna oqo. God bless us all. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Au kila ni da marautaka tiko na Kalou edaidai. Praise the Lord. Ni da tiko na nona iserau, sa kamikamica. Praise the Lord. Sa totoka ni da mai tiko ena iserau ni Kalou ena siga vinaka nikua. Praise the Lord. Sega ni guilecava meu kidavaki Brother Teti Morel, na luve ganeni lotu mai Raya. Jisu. Ena siga vinaka nikua. Praise the Lord. Na yakavi ni siga nikua au vakabauta ni da marautaka tiko ni da dau mai veisotaraki vakaluve ni Kalou ena vale ni Kalou. Praise the Lord. Sega tale ni dua na vanua me vakataka na vanua eda mai tiko kina edaidai. Sa dina kina na vosa ni daunisame, sa vinaka cake e dua na siga na nona valenisoro, ka ca e dua na udolu na siga ena tikina tani. Praise the Lord. Baleta na vanua e mai sotavi keda kina na Kalou, e mai talevi keda kina na Kalou ena yakavi vinaka nikua. Ni da raica turaga kei na marama, na yakavi vinaka ni siga nikua, na veika eda lako curuma ena loma ni yabaki oqo, praise the Lord, ena veisiga, e sega ni rawarawa na ka eda lako curuma. Praise the Lord. Sa cakacaka tiko ga mai na vuravura, it is a fallen world. Praise the Lord. So we are here in a fallen world and we expect to face troubles and circumstances. Praise the Lord. Au via tukuna vei iko edaidai, ni ko lako curuma tiko na dredre, marau tiko. Rekiti iko, because there's something good ahead. Praise the Lord. Sega ni dau yavalati na ka e ca. Na veika ga e vinaka e dau yavalati. Praise the Lord. Ena yakavi vinaka ni siga edaidai, au kila ni levu vei keda turaga kei na marama, so vei keda oqo sa mate beka na nona qase. Praise the Lord. Some of us have gone through sick circumstances. There's no work. Your client has died. Praise the Lord. Where do you turn to? That's my question. Praise the Lord. When you are going through, there's no payment, there's no money to pay your bill. Where do you turn to? Praise the Lord. When your family have turned their backs on you, what do you do? Where do you go? Praise the Lord. Era nomu itokani. Praise the Lord. Era sa biliraki iko. Where do you go and what do you do? Praise the Lord. E lakolako vua turaga kei na marama, au tukuna tiko vei keda na kena itekitekivu, e sega ni lakolako rawarawa. Praise the Lord. O iko mo namaka tiko na veika dredre ena lako mai na nomu bula. Praise the Lord. E kalougata tiko ga na tamata e vakararavi vei Jiova, ka sa nuitaki Jiova duadua ga. Eda laga tiko na siga nikua, nomu lomaocaoca, kua tale ni kauta vei sister vata kei brother. Kauta vua na Kalou ena siga vinaka nikua. Praise the Lord. O sister ena mai okay vaqo, qai vakatubutaka vaya, qai biuta tale so na isi. Ni o koto vua, e lomani iko o koya, qai maroroi iko o koya, qai vukei iko o koya. Praise the Lord. E dua na vanua mo kauta kina nomu leqa, me vaka ga na nodatou special na worship tiko edaidai. Kauta ga vua na nomu lomaocaoca kece ga. Praise the Lord. Baleta na cava? Ni sa dau nanumi iko ko koya. Hallelujah. Ni leqa tu na sere ya, au sega ni kila, e kila vakacava o Brother Simi ni na mai vosa tiko na veidredre da lako curuma. Praise the Lord. Vakasausautaka na Kalou ena yakavi vinaka ni siga edaidai. Hallelujah. Maybe your marriage is on the rocks. Praise the Lord. Rawa ni vinaka tiko na nomu rairai vaqo, ena nomu veimoli vaveiwatini, sega tiko na vinaka. Turaga kei na marama, where do you turn to? Praise the Lord. Hallelujah. Ena yakavi vinaka ni siga nikua, era sa sega ni vakarorogo na luvemu. E vei na vanua o gole kina? Praise the Lord. Dua na turaga tukuni yalo tiko mai cake na noa. Praise the Lord. Tukuna o koya, eratou poimbitaki sobu vakadua, o ratou na luvena, vaka kina na makumuna. E dua ga na macawa, ratou vuli le 10. Praise the Lord. Ena cava? Baleta o koya e goleva ga na Kalou ena gauna ni dredre. Praise the Lord. When there's problem in your work, what do you do? Where do you turn to? Praise the Lord. E vei na vanua o gole kina ena yakavi vinaka ni siga nikua? Dua beka na wekamu sa mate, so vei keitou sa mate na nomu gone. Vakacava nomu sa raica tu vaqo ni sa voro na ibulu nomu qase? E vei na vanua o gole kina? Au via tukuna vei iko edaidai, gole vua na nomu Kalou. Praise the Lord. Koya na nomu Kalou ena vakarautaka tale e dua na cakacaka e vinaka cake tale mai vei Magdalene, e vinaka cake mai vei Thomas, ena yakavi vinaka nikua. Iko mo gole vua na Kalou. Praise the Lord. Ena yakavi vinaka ni siga nikua, iko lako tu beka dua na ilakolako, turaga kei na marama, nomu bula vakayalo sa mamaca mai, sa dredre na ilakolako. Where do you turn to? You better turn to God. Praise the Lord. Rai vua na Kalou edaidai, o na tekivuna ena sauma tale ga. Praise the Lord. Levu na gauna, turaga kei na marama, eda gole vaka, ka gole vaka. Au via tukuna vei iko, na tatavutuvutu yarayara, baleta na tamata e vakataki iko ga vata kei au. Ni o koto mai na Kalou, ko qai tavulona, qai maroroya, qai vakamareqeta o koya na ka o biuta vua edaidai. Qai yavala na leqa i lomalagi me sotavi iko, me yavala tiko qo, me mai solia vei iko na ka o gadreva ena yakavi vinaka ni siga edaidai. Iko mo gole vua na Kalou. Praise the Lord. Ena yakavi vinaka ni siga edaidai. Hallelujah. Na noda lesoni ena yakavi siga nikua e tu na Karua ni Tui. 2 Kings 4:1 to 7. I will read the English translation. Now there cried a certain woman of the wives of the sons of the prophet to Elisha, saying, "Your servant, my husband, is dead. And you know that your servant did fear the Lord, and the creditor is come to take to him my two sons to be his bondmen or slave." And Elisha said to her, "What shall I do for you? Tell me, what do you have in your house?" And she said, "Your handmaid has not anything in the house save a pot of oil." Then he said, "Go, borrow your vessels abroad of all your neighbors, even empty vessels, borrow not a few." So borrow a lot, praise the Lord. "And when you are come in, you shall shut the door upon you and upon your sons, and shall pour out into all the vessels, and you shall set aside that which is full." So she went from him and shut the door upon her and upon her sons, who brought the vessels to her, and she poured out. And it came to pass, when the vessels were full, that she said to her son, "Bring me yet a vessel." And he said to her, "There is not a vessel more." And the oil stayed. And she came and told the man of God. And he said, "Go, sell the oil and pay your debt, and leave you and your children of the rest." Turaga, vakarau me keimami rogoca na nomuni vosa. Sa wilika na nomuni vosa na Kalou ena siga vinaka, na nomuni vosa na Kalou e mucu na seleiwau batirua. Keimami sa vakavinavinakataki kemuni na Kalou, ni koni na vosa, meu yali o yau mo ni laurai. Mo ni na vosa vakamatata vei keimami, meu sa masu Turaga, na qele ni yaloi keimami. Ni vakarautaka na Kalou, ni koni vosa mai edaidai. Ena siga nikua ni koni lomani keimami. Nomuni vosa tale ga na Kalou ena sega ni tale wale, ena vakayacora na veika o ni tala edaidai. Vinaka vakalevu na aua vinaka oqo. Vinaka vakalevu vei ira na luvemuni, vei ira na sema tiko mai na live stream, ni ko ni na talevi ira, ni na sotavi ira. Speak to them mightily, Father Lord, in the name of Jesus. Hallelujah. We give you back the glory and the honor. In Jesus' mighty name we pray. Amen. Hallelujah. Ena gauna o sotava kina na dredre, i vei na vanua o gole kina? When you go through difficult situations, where do you go to? Praise the Lord. Ena ulutaga au via biuta vei keda edaidai. Praise the Lord. Ena gauna o lako curuma kina na veidredre, me vaka sara ga o kila tu qori. All those troubles that you're going through right now, financially, praise the Lord, relationally, praise the Lord, ena siga vinaka nikua, maybe family, ena siga vinaka nikua, maybe with your peer workers, ena siga vinaka nikua, whatever. Where do you turn to? Praise the Lord. Hallelujah. I do not know that we might not have the answers, but our God has all the answers. Praise the Lord. Na Tamamu, na Tamamu vakayalo edaidai, ko na Tama ni yalomu, e kila sara tu ga o koya na ka o lako curuma edaidai. Praise the Lord. E tu tale ga vei koya na iwali ni leqa ena yakavi vinaka ni siga nikua. Praise the Lord. So we will, from this Bible text that we read today, we will just go out slowly some of the facts that we can learn from it. Praise the Lord. To encourage us, to empower us as we go in our journey with the Lord. Praise the Lord. As I have said, it's not an easy journey. Hallelujah. We have to cross rivers. Praise the Lord. We have to climb mountains. Praise the Lord. All those stuff we have to go through in our journey with the Lord. But you should be rest assured that God will go with you. Praise the Lord. He will lead the way. He will go with you. He will fight your battle if you trust in Him. Praise the Lord. This widow, the poor widow, she came to the prophet Elijah because Elijah was a prophet of God. So he didn't take it to anybody else. He took it to the messenger or the prophet of God. That is what I'm telling you right now. When you go through stuff, you should take it to the Lord. Praise the Lord. Because He will take care of your needs. Ena maroroi iko o koya. Koya ena sega vakadua ni kaburayataki iko. Nona vosa bibi ya. Praise the Lord. Ena sega ni dua na gauna me na talaucaka kina o koya na veika personal, confidential o wasea vua. Toro ya. Praise the Lord. Koya turaga kei na marama, vinaka mo kauta vua na Kalou. Praise the Lord. So this poor woman, she was in a, like, maybe a dead end or end of the rope. Praise the Lord. Situation that she cannot do it herself. She has to look elsewhere for help. Otherwise, her children will be taken as slaves. Praise the Lord. Koya na veika e lako curuma tiko na marama oqo ena yakavi vinaka ni siga nikua. Praise the Lord. Hallelujah. Au kila ni levu vei keda oqo, you might be looking good in the outside, but God knows the inside. Praise the Lord. I do not know, Brother Simi, what Brother Simi goes through. But what I'm telling you, He can read your mind. He knows you inside and out. Hallelujah. Whatever you're going through right now, He knows it. It's only for you to say, "Father, I need your help." Praise the Lord. Sega tale ni noqu vakarautaka na kena masu. Turaga, au sa gadreva na nomuni veivuke. Hallelujah. Au sa stuck tu qo. You need to admit to God that you need Him. But He knows it very well. Praise the Lord. E kila vakavinaka sara tu ga o koya ena yakavi vinaka ni siga nikua. Praise the Lord. E vica na dina meu kauta mai vei keda ena siga nikua. Ni Kalou e dau vakataratara mai eso na dredre mo lako curuma. Iko kila tu vea? Sega ni dua na ka e yaco vakacalaka. E dua na ka e yaco, o iko vata kei au, me daru raici keda. Praise the Lord. Kakua mada ni serei vaya, serei vaya. Raici keda mada. Praise the Lord. Baleta na cava? Na rawa ni vukei keda na problem, that problem can help us to move closer to God so that you can hear what God wants you to do. So na gauna eda sa kalawa vakatamata. Praise the Lord. Because you are not hearing from God. You need to hear God. You need to have an intimate relationship with God in order to be in that frequency. Praise the Lord. Ke o dreva tu mai Viti na vaqo, me vakarau vua na turaga. Kevaka sega ni tiko vakadodonu na frequency ya. Praise the Lord. Iko na rogoca mai o ratou channel, Brother Jack, me ratou. Hallelujah. Praise the Lord. Io, me rogoci lomalagi. O iko mo tune in lomalagi ena yakavi vinaka ni siga nidai. Hallelujah. Ke o vinakata tiko me vakacokana na Kalou ena bula, ena matavuvale, tune in vua. vakalevu. E lailai noqu kauwaitaka na noqu bula vakataki au. E levu na nona kauwaitaka na Kalou na noqu bula. Praise the Lord. Ena yakavi vinaka ni siga nikua. Hallelujah. Meu tukuna vei iko edaidai. Kevaka o sa mani tawa edaidai, na vanua o tu kina o sega ni wasea vei dua, o sa marautaka tu. Au tukuna vei iko, there's a lifeline. Na lifeline ya mai vua na Kalou. Praise the Lord. Sega ni lifeline mai na New Hope Worldwide. Mai heaven sara ga vei iko. Praise the Lord. Ena yakavi vinaka ni siga nikua. Hallelujah. God knows our problems. Hallelujah. E kila vakamatata o koya. Sega ni rawa ni lasutaki koya. Sega ni rawa ni veidamuitaki koya. Iko sega ni rawa ni fake-taki koya. Baleta o koya Kalou dina. E raica nomu dabe. E raica nomu tucake. E kila nomu vakasama edaidai. Na marama qo, turaga kei na marama, this lady, this poor widow, she was going through despair. She was depressed. Praise the Lord. Ena nodratou bula, turaga kei na marama, ena siga vinaka nikua. Na kena vakasama qo na despair. I wanna bring us the meaning of despair. It is a disappointment. It's an absence of hope. You are distressed. Hallelujah. Sa gunu na mena pili ni distress qo. Se sega. Hallelujah. Me vukei kedaru kina na Kalou. Tukuni mai qo, she cried. Na vosa qo na cry, turaga kei na marama, tiko kina the meaning of cry that is used here, to moan, to weep uncontrollably. Sa lako tu ga na tagi. E sa kavoro na utona ena siga vinaka nikua. Hallelujah. Sa mosi na yalona ni lako curuma o koya na dredre oqo ena yakavi vinaka ni siga nikua. It is the sound of a broken heart. E kavoro na utona na marama oqo. Ni raica o koya, turaga kei na marama, ni sa mate na watina ena yakavi vinaka ni siga nikua. There was also a death in the family. The husband, her lover, the man of the house, the father of the house, the breadwinner of the house has passed on. That is why she's depressed. That's why she's in despair. Hallelujah. Ena yakavi vinaka ni siga nikua. Au sega ni kila na dredre cava, na mate cava sa yacova nomu bula edaidai. Praise the Lord. Kavoro beka na utomu. Dua beka nomu boyfriend sa biuti iko. Hallelujah. Praise the Lord. Sa biuti iko beka o tamamudou. Sa biuti iko beka o tinamudou. Au via tukuna vei iko edaidai, na Kalou e rawa ni cakava na ka veivakurabuitaki. E rawa ni vakalesui mai na watimu ki na nomu vale. Praise the Lord. Whatever the situation, nothing is too big. Nothing is impossible for our God. Praise the Lord. Veika sa dredre vua na tamata, sa rawarawa ga vei koya, vei Papa, vei Father, vei Abba. Ena yakavi vinaka ni siga edaidai. Hallelujah. Kila na cava e rawarawa kina o koya? Why she was so depressed? This day, the death, or their death, praise the Lord, the husband, he was their protector. Praise the Lord. He was the provider for the family. Ena yakavi vinaka ni siga nikua, e tiko tale ga so na ka iko dau nuinui kina, sa yali. Praise the Lord. Rawa beka na nomu cakacaka, rawa beka na nomu relationship, rawa beka na nomu vale, rawa beka na nomu property, sa kau laivi vei iko ena siga nikua. Au tukuna vei iko edaidai, o levu na Kalou. Praise the Lord. Veitalia na mate, veitalia na ilumu ni bula. Ni o levu na Kalou, o koya na vu ni vakacegu, ena vakacegui na nomu bula. Sa gole ga o koya. Not only death, not only despair in the family, there was also debt in the family. Debt. Credit. Praise the Lord. Ena yakavi vinaka ni siga nikua, tukuna vaqo ni sa lako mai o koya vei Ilaisa, sa lai tukuna o koya vei Ilaisa, ni sa mate na watiqu, e sa dinau tu qo, sa gole o koya. I cannot take care of this debt. In other words, au sa kucunai sara tu ga. Praise the Lord. Sa sega sara tu ga ni veirauti na ka tu noqu taga, se na ka tu na noqu vale, vata kei na ka sa dau noqu sauma. Sa vici cake na nona vakasama. Praise the Lord. Sa mate na watina. The husband has died and he cannot pay for that bill. Now she has the responsibility to take care of the bill. Hallelujah. Ena yakavi vinaka ni siga edaidai, turaga kei na marama, tukuna vaqo, the creditors are coming. So in Jewish law, if they do not pay for their debt, the creditor, they have the right to take the children as slaves. Praise the Lord. Era kau me ra lai vakacakacakataki, me ra rawa kina ni saumi na dinau koya. Sa taqaya tu. Sa vici cake na marama qo. This poor widow. Hallelujah. She was thinking of that. I lose my sons. Hallelujah. So vei keda e lako curuma tale tu ga na draki ya edaidai. Praise the Lord. Na veika o lako curuma tu ga edaidai, turaga, marama, au tukuna vei iko edaidai, na kena iwali ga na Gone Turaga o Jisu. Sega tale ni dua. Ena yakavi vinaka ni siga nikua, kauta mai vua na nomu leqa. Ena yakavi vinaka ni siga nikua, kauta mai vei koya na nomu nuiqawaqawa. Ena yakavi vinaka ni siga nikua, turaga, marama, me rawa ni mai sotavi iko na Kalou. Sega wale ga ni tiko vei iratou na tete. Sega wale ga ni ratou dinau. Sega wale ga ni ratou distress se despair. Sega wale ga, turaga, marama, ena yakavi vinaka ni siga nikua ni tiko na mate, death in the family. This family was full of devotion to God. Praise the Lord. O koya, turaga, marama, na watina, turaga, marama, e dua vei ira na luve ni parofita. Kena ibalebale ratou lotu tiko na veisiga. Ratou wasea tiko na vosa ni Kalou. Praise the Lord. Kena ibalebale ni qai yaco vei koya na veika dredre vaqo, koya sega tale ni qai yavalati. Praise the Lord. Baleta na cava? Koya sa sema rawa sara tiko ga o koya. Praise the Lord. Vakacivi vei iko edaidai, o sema tiko vua na Kalou se sega? Baleta ke o sema tiko vua na Kalou, dredre ga o lako curuma, iko na goleva ga na Kalou. Iko na cici ga vua na Kalou. O na sega ni cici vua na kese, na kere se vei tale vua na mekomeko ni lavo. O na cici vua na Kalou, me na qai tala mai o koya na reveni me kauta mai na nomu ilavo. E sa caka o koya vei Ilaija. Cava sega ni lako vei kina vei Viliame? Cava sega ni caka vei kina vei Jone? Praise the Lord. Na Kalou vata ga ko vakarautaka kei Ilaija, ena ni vakarautaka tale ga na kemu. Praise the Lord. Hallelujah. They had devotion in their family. Vakacivi kedaru edaidai, nodaru vale. Hallelujah. Se qai mai yaco ga i ke. Au via tukuna vei iko edaidai, me tekivu sara ga mai vale. Praise the Lord. Me rairai vinaka mai vale. Praise the Lord. Mo dau qarava vakavinaka na Kalou, me na qai mai laurai e loma ni vale. Praise the Lord. There was devotion in a family. Hallelujah. She did not try to go to the money lender. Dua na turaga dau money lender mai Lautoka, na yacana o Lewa Niwere. Praise the Lord. Keimami sa cawiri ga vua na NLTV, one day ni sa yala ga vaqo, sa tini ga vei Lewa Niwere. Ko na marama qo warai tale cici o koya vua na money lender. Praise the Lord. Hallelujah. Dou tu mai Sierra Leone, dua na ka na vanua dau cici kina na kai Viti, ko na money tree. Praise the Lord. Kila na cava? Ko na money tree ya, e cici ga i kea, ko na sega ni vakararavi vua na Kalou. Praise the Lord. O keda mada vakararavi vua na Kalou. Ko na Kalou ni veikalou. Ko na Turaga ni veituraga. E nona na siliva, e nona na koula, e nona na bulumakau udolu. Ena yakavi vinaka ni siga nikua, na cava tale o cici kina vaka? Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Her life was full of life of devotion to the Lord. And in her trouble, she trusted God. Dua na vosa qo na trust. Dua na ka dredre mo build na trust. Niu sa tukuna vaqo, sa mai relieve mada vei au o sister ka. O ratou na raici koya tu vaqo, o ratou na qai vakadikevi sister tu na lako mai. E cava sara na gauna me ratou sa rawa ni vakabauti koya kina ena siga vinaka nikua. Ko tukuna tiko vei keda edaidai, this poor widow, when she went through those stuff, she turned to the Lord because she know that the Lord will take care of her need. Praise the Lord. Vakacavi vei kedaru edaidai, i vei na vanua e daru kauta kina na nodaru leqa. O rogoci talatala Tukala macawa sa oti, ni wasea vua na dua, sa na qai sara vua na 100. Praise the Lord. Ka lai wavoki mai na veitalanoa ya, sa bilitaki ga o koya, sa guilecavi kece o ratou na kena vo. Praise the Lord. That's why I'm telling you, take it to the Lord. Praise the Lord. Kevaka o sa raica ni dua na aua o qiria vaka tu vaqo, au tukuna vei iko, raica ni dua mada ga na miniti o vosa vei tamamu, mo qai tukuna vaqo, Lord, I love you. Praise the Lord. Au dau tukuna vakalevu ni gauna sa balavu kina lotu, e sa balavu sara na lotu. Ia tou na lai kana i kea, e va na aua, sega ni dua ni dau complain. Vei tukuna vei iko edaidai, masu vua na nomu Kalou. Praise the Lord. Vua na Tamamu ko sa tabaoga, curu kina nomu loqi tabu. Sogota mai na kena katuba, masu vei Tamamu ko sa tabaoga, ko sa raica na kemuni ena sauma vakadodonu. Praise the Lord. Me vukei kedaru kina na Kalou. Marama oqo e qarava vakavinaka na Kalou. Hallelujah. Au tukuna tiko vei keda, e lako curuma o koya na dredre ya me rawa ni vakaraitaka kina vua o koya na Kalou, me toso ni vakatituba o koya. Ena siga vinaka nikua na nona bula ni vakabauta na Kalou. Ka lako curuma tiko edaidai, sega ni yaco vakacalaka. Hallelujah. Iko mo dikevi iko, ia mo dikevi au, keitou mo daru goleva na Kalou. Praise the Lord. Ena yakavi ni siga nikua, turaga kei na marama, sa dau balavu na noda lotu, eda sa dau vakuwai loma. Praise the Lord. Eda sa koto mai, turaga, na noda vakasama. Edaidai au via tukuna vei iko, biuta vakatikitiki ga, iko biuta mada ga vua na Kalou me trouble, take it to the Lord. Hallelujah. Even though she couldn't see a way out. Sega mada ni raica o koya. Na cava beka na tu mai liu qo? Praise the Lord. Na cava beka na tarava mai qo? Ka ga sa kila o koya, au sa na gole ga vei Tamaqu. Praise the Lord. Ko na Tamaqu vakalomalagi. Ko na Tama ni yaloqu. Ko se valavala ca tu mada ga sa mate ko na kauveilatai. Turaga na marama. Na vanua ya mo goleva edaidai. Praise the Lord. Kakua tale ni o rai vakamotoriki, se o rai vakaviole. Rai vakadodonu vua na Kalou. Praise the Lord. Hallelujah. She didn't understand what's gonna happen. So na gauna, turaga na marama, na ka e curuma. You may not understand, but go up to God. Take up your petitions to the Lord. Praise the Lord. Tukuna vaka na vosa ni Kalou, veika kece ga me vakatakilai vua na Kalou ena masu, ena cikecike kei na vakavinavinaka. Ena ka meda cakava o keda. Baleta ke o na kauta vua na tamata, o na sega ni vakavinavinaka, na tini ga o na kakase. Praise the Lord. Hallelujah. Au via tukuna vei keda edaidai, sa voleka ni lesu mai na Turaga. A? Cava da sa cakava tiko o keda? Da sa vakanuinui tu ga na ka da rawata. Vakanuinui vua na Kalou ena yakavi vinaka ni siga nikua. Hallelujah. She cried to the Lord in faith. Turaga kei na marama, vakabauta, e rau salavata, turaga kei na marama, na kena saumi mai na nomu masu. Praise the Lord. Sega ni o vakataratara tu ga na nomu vakabauta. Praise the Lord. Ni o sa vakanuinuitaka sara tu ga na ka se sega ni rairai ni sa basika mai edaidai. Au dau tukuna vakalevu, sa sega na kemau, au dau vakasamataka ena mission field. Au sa rogoca vaqo e dua na turaga, tukuna o koya, au sa tu ga vaqo. Au sa tu ga vaqo, au sa masu. Turaga, vinaka vakalevu na madrai. Vinaka vakalevu na bata. Vinaka vakalevu na sucu. E sega mada ga ni tu, kida sa dua mai na tukutuku. Sa kau mai na madrai. Sa kau mai na bata. Sa kau mai na sucu. Ya na Kalou eda qarava edaidai. Hallelujah. Hallelujah. So vei keda qo, turaga kei na marama, se bera ni lako curuma na dredre vaya. Praise the Lord. So vei keda qo se yabe sara tu ga na loga ni veirosi. Dua na siga o na lako curuma. Hallelujah. Au sega ni vakarerei keda, au via tukuna ga vei keda ni ka dina yani, dua na gauna o na sotava na dredre. E yavalati nomu vakawati, biu beka na nomu cakacaka, dua beka e kutaka na nomu cakacaka. Hallelujah. Praise the Lord. Dua beka e butakoca na nomu iyaya, vakacegui mai na nomu cakacaka. Hallelujah. Na veika dredre vaya o na lako curuma ena yakavi vinaka ni siga nikua. There will come a day when you will reach the end of your road. Sa na tukuna vaqo, Turaga, au sa soro sara ga vei kemuni. Hallelujah. Some have already been through. Ena yakavi vinaka ni siga nikua, they can testify na veika era lako curuma. And what God did when He intervened into their lives, into their problems, and into their circumstance. Hallelujah. E dua so vei keda se bera tu ni lako curuma. Au warn-taki keda, so vakananumi keda. Iko mo vakaraica vua na Kalou. Se vakacava na cagilaba ni bula o na lako curuma. Se vakacava na veika o na sotava ena nomu bula ena veisiga ni mataka. Au tukuna vei keda edaidai, iko rai ga vua na Kalou. Praise the Lord. Baleta o koya ga ena sotavi iko edaidai. Ena Jope wase 14 tikina e 1 vaka oqo. Man who is born of a woman is a few days old, a few days and full of trouble. Kena ibalebale, e tukuna tiko o Jope, o keda na tamata eda sucu mai na keda na yalewa, eda na sotava na dredre. Praise the Lord. Ena tiko na veidredre o lako curuma ena yakavi vinaka. A tamata sa sucu mai vua na yalewa, sa vica wale ga na nona siga ni bula, ka sa vutu ni rarawa. Praise the Lord. Dua tale na kena vakadewa, ena kena veilekaleka a voravora. Ena voravora na bula o sotava ena siga nidai. Praise the Lord. Koya, turaga kei na marama, iko mo sema tiko kina vua na nomu Kalou. Hallelujah. Iko mo vakaiyaragi tiko na iyaragi kece ga ni Kalou. Ni lako mai na veidredre, iko na rawa ni valuta na dredre. Sega ni kena iwali me daru na drovaka na dredre. Praise the Lord. Hallelujah. Au dau tukuna vakalevu vei keda. Keitou ni keitou dau lako vaqo e Yasawa, sa voravora na soko, sa qai kamica sara. Hallelujah. Dina ni kai veidogo, e au taleitaka au mo soko ena wasa voravora. Baleta na cava? Niu kila, au sega ni seketaki au. Na noqu Kalou e soko tiko vata kei au. Noqu Kalou ena vala na vukuqu. Praise the Lord. Ena noqu vakatutusa edaidai. Nomu Kalou ena vala ena vukumu. Praise the Lord. Ena Joni wase 16, tikina 33. I have told you these things so that you can have peace because of me in this world where we living on right now. That fallen world. Praise the Lord. You will have trouble, but cheer up. I have won the battle. Vakasausauataka na Kalou. Hallelujah. Sa qai O bulubulu sa malumalumu vua ena yakavi vinaka ni siga nikua. Hallelujah. Au tukuna tiko vei keda, eda na lako curuma na dredre. Praise the Lord. Ia na tamata ga e nuitaki Jiova, waraki Jiova, hallelujah, ena sega ni yavalati rawa. Praise the Lord. Ena malumu tu ga, peace tu ga. Praise the Lord. Ena yakavi na, a veika qo sa tukuna vei kemudou mo dou rawata na vakacegu ena vukuqu. Dou na kunea ena vuravura oqo na rarawa. Praise the Lord. Ia mo dou vakacegu, au sa vakamalumalumutaki vuravura. Praise the Lord. Hallelujah. Na gauna o lako curuma kina na dredre, ena qai so na tamata qai mai, hallelujah. Praise the Lord. Iko mo vasara ga qo, vasara ga ni vaya, iko mo vatale. Praise the Lord. Ena gauna o lako curuma kina na dredre, tevoro tale ga qai dau vakamalotu ga. Vasara, vasara ga qo. Vasara ga qo. Kua ni vosa vua, vosa vua. Praise the Lord. Hallelujah. Vakanada koya. Praise the Lord. Na nomu tiko tu dui via, keda vosa da timi vata. Hallelujah. Ko qo e lako mai ko sega ni mai ravuravu ga. Ravuravu ka vakarusa. Ni ko kita vata vaya se sega. Ko sa o vata ni tu, ba sa voli lesu mai na Turaga. Praise the Lord. Sa sega ni sasaga i kea, ko sa sasaga e loma qo. Keda dei tiko na noda vakabauta ni Kalou. Ni Kalou. Ni Kalou. Na taukei ni soqosoqo lotu qo ena valu tiko ga ena vukuda. Praise the Lord. Hallelujah. Ena tukuna vei iko na varakati. Na Kalou e sega sara ga ni kila na ka e lako curuma tu qori. Na Kalou e sega tu ni raica. He does not see, he does not know what you're going through. Why you have to take it to him? Praise the Lord. Kua ni mai lotu. Kua ni caka tu mai vale. Turaga kei na marama, goleva tiko mai na Kalou. Praise the Lord. Au via tukuna vei iko edaidai, our God does see. Praise the Lord. E raica o koya na ka kece ga ena yakavi ni siga nikua. Proverbs 15:3. Sa tiko na mata i Jiova ena veivanua kece ga. Vanua o lai tu kina, vanua qilo, sa tiko kina ko koya. O tiko mai na wasawasa, sa tiko kina ko koya. Sa raica ko koya na ka kece ga. Praise the Lord. O via dro ena taba ni mataka, sa tu mai kina ko koya. Boto ni sauloa, sa wawa mai kea ko koya. Praise the Lord. Tukuna tiko, sa tiko na mata i Jiova. The Lord's eyes sees everything. Praise the Lord. Sa raica o koya na ka kece ga ena yakavi vinaka ni siga nikua. Praise the Lord. Ena karua ni veika caka na veigauna, Second Chronicles 16:9. Ni sa dau viriaki na mata i Jiova, vaka ka vaka e vuravura taucoko. Sa vakadagavi iko tu mai ko koya. Sa vakaraica tu mai o koya na nomu tucake kei na nomu tiko sobu. Sa vakaraica mai o koya na dela ga ni gusumu kei na galo ni gusumu. Sa raica mai o koya na vaqo ni matamu kei na vaya ni matamu. Raica vakadodonu o koya. Praise the Lord. Au ni vakarautaka tu mada ga e dua na ka na nomu rere. Praise the Lord. Sa dau da vosa doudou. Eda sa dau rai. Eda dau cakava e vuqa na ka. Turaga kei na marama, ko na noda Kalou qo. Ko na Kalou savasava qo. Praise the Lord. E raica tu mai o koya na ka daru cakava ena veisiga me vukei kedaru kina na Kalou ena yakavi vinaka ni siga nikua. Kena vavalagi, the Lord searches all the earth. Praise the Lord. Ena yakavi vinaka ni siga nikua, Same 147:4. He counts the number of stars. Ko na kalokalo mada ga da sega ni wilika tu qo, wilika tu qo. Praise the Lord. He knows and he names all of them. E vakacava, me qai sega ni kilai iko vakacava o koya? Sa rai tu qo ko talatala ni sa dabe tu qo. Praise the Lord. Sa rai ga vaqo, brother Tomu sa tu qo. E raica vakamatata o koya. Kevaka sa na wilika o koya na kalokalo, sa kila o koya na wiliwili ni ulu i Senimelia. Sister Senimelia, praise the Lord. E kila o koya na ka kece ga. Praise the Lord. Same 50, Psalms 50:11. I know every bird of the mountains, and everything that moves in the field is mine. E raica, e kila, e taukena na ka kece ga na Kalou e dau qarava edaidai. He sees everything you are facing. Not a single thing is hidden from his view. Ka kece e kila o koya. Se bera mada ga ni a tataka mai na word, se vakasama tu ga sa kila tu o koya. Praise the Lord. Ke mo bale turaga na marama, kakua ni vaqitora na Kalou. Praise the Lord. E kila o koya na motive. He knows your attitude. Praise the Lord. Ni o lako mai, mai sema vua na Kalou, qaravi koya ena yalo marautaka. Praise the Lord. Baleta na cava? Nomu lade tu i ke, e sega ni qoroi iko na talatala. E raici iko sara tu ga o nomu father. Nomu daddy sara ga. Me vaka e saki tiko iko tale tu ga, o sa bete tiko. Baleta na cava? Iko marautaki koya. Praise the Lord. Koya na nomu ivurevure edaidai. Koya na vuna nomu tiko vinaka edaidai. Ko biubiu mai kina i Viti. So vei keda turaga kei marama, eda tu mai Viti, ko sa tiko tale mai na koro. Eda vakavinavinaka ni Kalou e handpick-taki iko mai. Praise the Lord. Sega ni tu mai iko vakasoqosoqo. Pick-taki iko mai o koya. Handpick-taki iko. Na mai vati kori iko New Hope. Sega ni o mai vakatawadamadame. O mai vata kei na nona tukutuku vinaka. Me levu na yalo me lesu vei Jisu. Hallelujah. Praise the Lord. Sega ni lako vakacava. Praise the Lord. Ni o lako mai kea, baleta na cava? Me mai vakayagataki iko na Kalou ena yakavi vinaka ni siga edaidai. Sega ni raica o koya na ka kece ga. He cares about you. Hallelujah. Every detail of your life. Praise the Lord. Nomu ilavo. Praise the Lord. Nomu cakacaka. Your health and everything. He cares for you. Vakaturi iko na tevoro, sega ni kauwai iko na Kalou. Tu vei iko, e lako tani ki na lasulasu. Praise the Lord. Matthew 11:28. Come to me, all who labor and heavy laden, and I will give you rest. E kaci tiko na Kalou vei iko edaidai. Praise the Lord. Veikau lako curuma edaidai, turaga kei marama, mo lako mai na Kalou. Sega ni ka vinaka mo tukuna tu ga e gusu. Iko sara ga mo lako na Kalou. Praise the Lord. Iko mo nuitaka na Kalou ena yakavi vinaka ni siga. Matai ni Pita, wase 5 tikina e 7. Ni biuta vua na nomuni lomaocaoca kece ga, ni sa dau nanumi kemuni ko koya. Praise the Lord. Nomu lomaocaoca kece qori, turaga kei marama, kakua ni dregeta lesu tale i tuba. Praise the Lord. Na vanua oqo me mai sobu kina vua na Kalou. Hallelujah. Me qai vakasobu koto o koya vei iko na nona vakacegu. Ko sa uasivita na ka kece ga e kilai rawa, e vakataudeitaka na yalomu. Praise the Lord. Ena yakavi vinaka ni siga nikua. He cares more than you know about what you are facing. Ka o lako curuma tu qori, o sega sara tu ni nanuma tu ni ka levu. But I'm telling you, he knows it is important. Praise the Lord. It is important for him to take care of your problems. Na ka o lako curuma ena siga. Praise the Lord. Au tukuna kina vei keda edaidai, ni da lako curuma na dredre, na Kalou e vakatara tiko meda goleva kina na Kalou. Ena veidredre, turaga kei marama, vakavulici au. Praise the Lord. Ena yakavi vinaka ni siga nikua, vakavulici kedaru kina na Kalou ena gaunisala dodonu me daru muria. Praise the Lord. E levu beka na gauna daru veiciciyaki vaka ka vaka. Ena siga vinaka nikua, turaga kei marama, iko nanuma beka ni sa vakaturu na nomu dredre. Ena siga vinaka nikua, tukuna vei iko na Kalou qo ni talaraka me tautauvata na nomu vanua. Ko ni vakatakosovi iko na Wasa Damudamu. Ena yakavi ni siga nikua, era ni bale mai kei Jeriko. Sa kauti iko na Kalou. Praise the Lord. Kalou bukawaqa, Kalou kaukauwa, na Kalou daru qarava. Ena yakavi vinaka ni siga. He will take care of you. Ena yakavi vinaka ni siga nikua. Hallelujah. Praise the Lord. Se vakacava ga na ka iko na lako curuma na veisiga. Duidui na ka o lako curuma o yau, dua tani na ka iko lako curuma o iko edaidai. Ia na ka ga au tukuna vei iko edaidai, ena veisala kece ya, iko mo biuta tu ga na Kalou me liu. Tukuna rawa vei koya e liu, se bera tale e dua na ka. Praise the Lord. Iko mo vakarorogotaka vei koya ena siga vinaka nikua na nomu gaunisala kece ga. Ena siga vinaka nikua. He cares. He is able. He will work in your need. Nomu need sara ko tiko qori. Isa na ka qo, sa na vasara qo, sa na vasara qo. Praise the Lord. Na Kalou ena sotavi. Praise the Lord. Baleta o koya e kauwaitaki iko ena yakavi vinaka ni siga nikua. Praise the Lord. Hallelujah. Ena levu na marama qo, turaga kei na marama. This poor widow, maybe she's going through stuff. Maybe there's neighbors there, maybe sisters from church. Praise the Lord. They might have discouraged her. Hey, don't worry. Maybe your two kids won't be taken to be slaves by the creditor. Maybe everything will be okay. Maybe you can just come and then we'll just enjoy over here. But she chose. This is the word. You have to choose to turn to God. Praise the Lord. Despite all the distractions, just the problems that you go, circumstances that you go through, you need to choose to turn to your Father. Praise the Lord. O koya sa digitaka sara, tukuna vaqo, sa lako ko koya vei Ilaisa na parofita ni Kalou. Praise the Lord. Sa goleva o koya me lai sereka vua na nona leqa. Praise the Lord. Vacava vei iko edaidai? Iko sa wasea vei tamamu na nomu leqa? Praise the Lord. Iko sa tukuna vei koya, Turaga, au sa sega ni rawata na ka kece ga oqo. Haleluya. Ena yakavi ni siga nikua, na gauna sa kauta yani kina o koya vei Ilaisa, turaga kei na marama, kila na cava? Au tukuna vei keda, na Kalou e dau vakatara na ka me dau yaco. Eda na veidusi vaqo vaya. Praise the Lord. Veika kece e vakatara na Kalou. Baleta na cava? Meda raici keda, meda liaci keda, meda goleva na Kalou, meda rogoca mai vua na Kalou na veika meda vakayacora. Matai ni kalawa, turaga kei na marama, ni o vinakata me lako mai na nomu miracle. For your miracle to come, the first step you should do, you need to erase your faith. Huh? Erase my faith, faith in God, sega. Au tukuna tiko mo erase-taka na nomu faith, vua na nomu ilavo. Praise the Lord. Mo erase-taka laivi, me biu laivi mada na nomu nuitaki iko vakataki iko. Praise the Lord. E au na talent qo, sega talent qo tiko, au via tukuna vei keda edai, talent qo e solia ga vei iko na Kalou. Praise the Lord. Hallelujah. Ena yakavi ni siga edaidai, turaga kei na marama, me vukei kedaru kina na Kalou. Iko mo tukuna tale ga vaqo, noqu bank account qo, noqu lori qo, ira kece vaka sa na biu vakatikitiki. Hallelujah. That is denying your faith in your stuff. Na veika e nomu. So na gauna e vakadokadokai keda na motoka, na vale, noda cakacaka. Koya au sa vei kemuni qo vei 500 toka dua na siga. Praise the Lord. Bless keda kina na Kalou edaidai. Hallelujah. Tukuna vei keda na siga edaidai, your faith in yourself and in your inheritance. Hallelujah. That needs to be erased. Na gauna sa erase kina ya, turaga kei na marama. Hallelujah. Sa qai lako mai kina rua na taro e taroga o Ilaisa vua. What do you need? What do you have? Taro ya, taro ya, taro tu ga kina na Kalou edaidai. Hallelujah. Na cava o vinakata mo cakava vei iko? Taro tu ga na nomu ta ena siga vinaka nikua. E karua ni taro e tukuna tu o koya. What do you have? Na cava sa tiko qori vei iko ena yakavi vinaka ni siga edaidai? Ena rua na taro qo, turaga kei na marama, ni taroga o Ilaisa, qai raica kina na marama qo, this poor widow, that she had nothing. That she is need of someone that can help her to intervene into her circumstances, and that is God alone. Praise the Lord. Ena yakavi vinaka ni siga nikua, turaga kei na marama, mo na tarogi keda mada ga ena siga vinaka nikua. Na cava sara mada edaru gadreva? Hallelujah. Ena siga vinaka nikua, na cava sara mada e tu vei au? Na raica vaqo, turaga kei na marama, na marama qo e levu na nona need, e lailai na ka tu vei koya. Taki veiyana. Praise the Lord. Rau sega rawa ni veisautaka kina me sauma o koya na nona dinau ena yakavi vinaka ni siga nikua. She needed everything and she had very little. Praise the Lord. She needed much, but she could not possibly meet her own needs. Vaka vei kedaru edaidai. Hallelujah. Daru deny-taka tu ga that we need God. Praise the Lord. Levu na gauna daru deny-taka o keda. Dou tukuna vaqo vei ira na qase da qarava. Ko sa deny-taka tu ga. Sa so sara vei keda na tamata lotu eda deny-taka tu that we need God's intervention. Praise the Lord. Me basika mai na Kalou me vakacakacaka vua na marama oqo ena yakavi vinaka ni siga nikua. Praise the Lord. Sega wale ga ni o koya, turaga kei na marama, na gauna o nuitaka tiko na nomu kaukauwa me vakataki ira na Isireli. E tiko na Josua wase 7. Era sa kaba koro mai, era sa vakabalea na bai mai Jeriko. Era sa vakateratera o ira. You need to stay humble. Praise the Lord. Veika kece da rawata, na Kalou me rokovi tiko ga. Praise the Lord. Ira qo sa ra vaka era vaku e lodra, era veidokadoka o ira. Praise the Lord. Na cava qai yaco? Ratou via beca na koro qo o Ai. Na cava qai yaco? Ratou qai vakadrukai. Praise the Lord. They were defeated by this small village. Hallelujah. Ena yakavi vinaka ni siga nikua, ia na cava era qai cakava? Era qai veivutuni. Era qai vakatutusa vua na Kalou. Na cava qai cakava? Qai solia tale vei ira na qaqa na Kalou. Ena yakavi vinaka ni siga nikua, turaga kei na marama, au sega ni kila na veika iko lako curuma edaidai. Ka ga au via tukuna vei iko, na nomu faith in yourself, in what you have, it should die. Praise the Lord. Me biu laivi ena siga nikua, me rawa kina ni expand-taka na Kalou na nomu vakabauti koya. Praise the Lord. Ni sa vakalailaitaki ya, se sa vakamatei na nomu vakanuinui vei na ka tu vei iko, nomu paycheck vata kei na nomu experience, na ka na qai lako mai, iko na qai totally dependent on God. Praise the Lord. Iko na sega ni veiciciyaki, iko na vakanuinui vua. Na nomu siga ni mataka sa tu ena qeteqete ni ligana. Na kemu kakana, na memu, nomu isulu ena vakarautaka ko koya. Baleta na cava? Ni sa golevi iko, golevi koya vakatabakidua na Kalou. Praise the Lord. E kila sara tu ga na o sa golevi koya kina ena yakavi vinaka ni siga nikua. Praise the Lord. After God erased her faith in herself, her own abilities, he began to process the expanding of her faith. Praise the Lord. Sa qai lako mai o koya. Sa qai mai raica ko koya. Io, sa taki veiyaga dina na katuba qo. Hallelujah. Bunibuni qo na dua na siga ena mate mai kina. Ko na Kalou qo e sega vakadua ni mate. Ena veivakarautaki tu ga ena veisiga kece. Hallelujah. Ena mate mai na bunibuni qo, na Kalou ena vakarautaka tale dua na qase vinaka. Hallelujah. Ena expand-taka na vakabauta. Hallelujah. Iko na sega tale ni vakabauta tiko na ka lalai. Praise the Lord. You will believe, you will have faith in bigger things. Unachievable things. You will believe that God will do it for you. Iko sa dua mo vakatusa tiko. Au na dua na noqu vale levu i ke. Ira na luvequ era na vuli vinaka i ke. Era na cakacaka vinaka i ke. Hallelujah. Baleta na cava? Nomu Kalou, ena nomu vakatutusa ya, ena nomu vakanuinui vua, ena vakayacora ko koya. You need to expand your faith. Sega ni kila na cava iko vakanuinui tu kina edaidai. Praise the Lord. Nomu irogorogo beka. Keitou ra tu mai kea. Keitou tekivuna ya. Praise the Lord. Ka ga au tukuna vei iko edaidai, na ka ga e bibi, na Kalou vata kei koya. Praise the Lord. Baleta na Kalou e nona na lomalagi, e nona na vuravura, e nona na ka e sinai kina edaidai. Tu vei koya na bula kei na mate, sa tu ga na qeteqete ni ligana. Expand your faith. Hallelujah. Hallelujah. Ena yakavi vinaka ni siga nikua, he began the process of our faith. Sa toro cake na nona vakabauta na marama qo. Ni sa raica ni taki veiyaga vata vei iko edaidai. Sa taki veiyaga na ka o lako curuma. Sa tatavutuvutu na ilakolako. Sa dredre na ilakolako. E vei na vanua sa gole kina edaidai, vei na vanua sa vakanuinui kina edaidai. Au via tukuna vei iko edaidai, au sa vakanuinui ga vua na noqu Kalou. Baleta na noqu Kalou ena kauti au, ena vakarautaki au, ena sotavi au. Hallelujah. Vakasausautaka mada ga na Kalou ena yakavi vinaka ni siga nikua. Hallelujah. He will expand our faith personally. Sa bera mada na matavuvale. Iko mada ga vata iko sa dua na tamata dau vakabauta. Praise the Lord. O vakabauta sara tu ga na veika sega ni rairai mai, o sa kaciva me basika mai edaidai. Hallelujah. Iko na sega ni leqataka e dua na ka. Praise the Lord. Covulaca, Cagilaba, Winston, so Winton, keitou na toso ga ki liu. Praise the Lord. Baleta na cava? Na noqu ivalu qo ena valu tiko ga kina ko Jiova. O koya na talaraki na veika ena talaraki. Ena vakalalataki na ka ena vakalalataki. Mo curu doudou, mo curu vakatui, luve ni tui. Ena yakavi vinaka ni siga nikua. Rati o iko na tamata mareqeti. Praise the Lord. Keimami rogoca toka mai na men's na noa. Iko na tamata digitaki. Praise the Lord. Kakua ni beci iko. Iko mo vakararavi vua na Kalou. Iko mo nuitaka na Kalou. Ena yakavi vinaka ni siga nikua. Veidredre kece ga o lako curuma, o levu na Kalou. Praise the Lord. Me vakarau se tiki ni nomu bula na vakanuinui vua na Kalou. Sa ca na tamata, sa vakararavi vua na tamata. Praise the Lord. Sa na vaka na cava? Luvu ni yalo ni veikau. Hallelujah. Keda rau dua tale, vaka na kau sa tini bati ni wai. Sa drokadroka na gauna, sa vo vinaka, sa vo vinaka tu ga na veigauna. Praise the Lord. Baleta ni o luve ni Kalou ena siga vinaka nikua. Hallelujah. Ena vakalevutaka o koya na nomu vakabauta ena yakavi vinaka ni siga nikua. Turaga kei na marama, vakacava na nomu vakabauta na Kalou? Ni sa vakabauta na Kalou, au tukuna vei iko turaga kei na marama, you will hear clearly from him. Praise the Lord. Ena matata, ena matasese na ka o na vakayacora. Baleta na cava? Sa na liutaki iko tu mai o koya ena yakavi vinaka ni siga nikua. Hallelujah. She already had everything she needed to obtain. Ena siga vinaka nikua, sega ni kila tiko na marama qo na nona personal faith ya, ni ko na tavai waiwai lailai ya, ena sotava na nona leqa. Praise the Lord. Au vakasamataka tiko na marama ya, basitaka tu beka na tavai waiwai ena veisiga. Raica tu ga vaqo, sa na waiwai qo, na cava beka na qai yaga kina. Hallelujah. E tiko tale ga na ka tiko qori vei iko ena vakayagataka na Kalou me rawa ni cakava kina na nomu miracle. Ya na nomu vakabauta na Kalou. Praise the Lord. Ni mo vakabauta na Kalou me vakayacora o koya na veika lelevu ena yakavi vinaka ni siga edaidai. Hallelujah. Taroga na turaga na parofita o Ilaisa. Na cava sa tiko vei iko? Qai tukuna o koya, just a pot of oil. Dua ga na tavai waiwai lailai. Praise the Lord. Sega soti ni levu vakataki keda tu qo. E tara, cava tu vei iko? Sega, sa tiko na baqe qo, qo safe deposit box qo, noqu vale qo, noqu ka. Qo na marama qo, tukuna o koya. Sega, dua ga na tavaya waiwai. Praise the Lord. Kevaka sa na cakava na Kalou na tavaya waiwai, vakacava na ka lelevu qo ni vakayagataka na Kalou me kacabote kina na veika me baleta na nona cakacaka ena daru. Praise the Lord. Iko na sega ni bureitaka. Iko na solia mai. Hallelujah. Me rawa ni toso kina na nona cakacaka edaidai. Praise the Lord. Me rawa ni vakayacora kina na Kalou na cakacaka mana. Praise the Lord. Ni da raica na italanoa qo, turaga kei na marama, ni da na qai siro sobu tiko mai. Qo raica kina ni na tavaya ni Elia, tawa kina na tavaya ko kerei mai. Praise the Lord. Sega ni maca rawa na waiwai ya. Hallelujah. Sa sova tiko ga. Sa tawa tiko ga na tavaya. Hallelujah. Ena yakavi vinaka ni siga nikua. Hallelujah. Eda sega tiko ni kila, turaga kei na marama. He has given us everything we need to get our need met. Ka sara ga tiko qori vei iko. Praise the Lord. Na Kalou ena expand-taka. Na Kalou ena vakalevutaka na veika tiko qori ena yakavi vinaka ni siga nikua, turaga kei na marama. Kevaka o sa vakabauta na Kalou, sa vakabulai. Hallelujah. Iko sa luve ni Kalou ena siga nikua. Praise the Lord. Na ka sa nei nomu ta, sa nomu tale ga. Na ka sa noqu, sa nei Jone, sa nodatou na luvequ. Ena siga vinaka nikua, au via tukuna vei iko edaidai, na veika e nona o koya, bulumakau dau levu levu vanua, sa nomu tale ga edaidai. Praise the Lord. Nona veivakarautaki na Kalou, sa nodaru tale ga edaidai. Praise the Lord. We just have to claim it in faith. Praise the Lord. Hallelujah. Sa vakabauta o koya, turaga, sa yalataka o koya, turaga kei na marama, ni na dau rogoca na noqu masu. Jeremaia 33:3, dou tagi mai vei au, au na rogo yani. Hallelujah. Kakua ni tagi cala, tagi vua na Kalou. Praise the Lord. Eda dau tagi vua na Kalou ena siga nikua. Baleta na cava? E tu ga vei koya na wali ni leqa. E tu ga vei koya na veika kece daru gadreva ena bula oqo. Hallelujah. Sa gole ga na koya. He has promised to answer your prayers. Hallelujah. Praise the Lord. Me vukei kedaru kina na Kalou. Ask, and it shall be given to you. Seek, and you shall find. Knock, and the door shall be opened. Hallelujah. Ena yakavi vinaka ni siga nikua, turaga kei na marama, sega wale ga ni o koya. Tukuna tale tu ga na Filipai wase 4, tikina 19. My God shall supply all your needs according to his glorious riches in Christ Jesus. Praise the Lord. Nomu Kalou ena vakarautaka. Kakua ni leqataka na siga ni mataka, na Kalou na vakarautaka. Praise the Lord. Ena yakavi vinaka ni siga nikua, kakua sara ni lomaocaoca. Praise the Lord. Maciu 6:25 kei na 34, tiko na italanoa. Au via kauta ga mai vei keda na tikina e 32. Kakua ni lomaocaoca. Praise the Lord. Na ka mo kania se mo gunuva se mo vaisulu kina, ni veika kece oqo sa dau taleitaka o ira na kai matanitu tani. Ia na Tamamu vakalomalagi, He knows that you need it. Hallelujah. E kila tiko o koya ni veika o gadreva tu qori, e rau tiko vakavinaka sara ga ena yakavi vinaka ni siga nikua. Turaga kei na marama. Hallelujah. Me vakataka na marama oqo, ni goleva ga na Kalou, e tadola na cakacaka mana. Praise the Lord. Ni goleva na Kalou ko koya a sa caka na cakacaka mana ena yakavi vinaka ni siga nikua. Era kunataki liga o ratou mada ga vakavuvale. Eratou na raica e yaco tu vakacava. Praise the Lord. Ia na Kalou e vakayacora ena yakavi vinaka ni siga nikua. Turaga kei na marama, sega wale ga ni tosoya cake na nomu vakabauta vata kei iko. Na marama oqo, tukuna vei koya o Ilaisa, iko lako na veivalevale. Go to all the houses and collect vessels, jars from there. Kena ibalebale ni na gole o koya vei Brother Simi, sa Brother Simi, au kerekere. Tabana cava? Jamu. Sega, o tiko ga mai vale o na parofita Ilaisa. Au vinakata tiko ga me lai tawa qo, ko me cakava ko na Kalou na vakarautaka mai. Praise the Lord. Me rawa ni sobu kina ko tinau ena yakavi vinaka ni siga nikua. Ni sa lai tukutuku tiko o koya, turaga na marama. Au sega ni kila ka tukuna, qo na noqu vakasama, turaga na marama, ni na wasea tiko o koya ena yakavi vinaka ni siga nikua ni Kalou ena vakayacora. You need to tell others about our God. Praise the Lord. Na marama qo, au vakabauta koya sega wale ni kerekere, baleta masu ga. Na mai tara, isa, e vica, sa levu tu na ka sa tu qori mai na ka qori, toso mai. Sega, tukuna o koya. Kena levu ga, kena vinaka. Ko na cakava cava ya? O koya na qai cakava na cakacaka mana. Na Kalou ena cakava e dua na cakacaka mana ena sinai ena waiwai lailai ya. Hallelujah. Father, vei iko sa tukuni yalataka tiko na veika cakava na Kalou ena nomu bula. Praise the Lord. Ena yakavi vinaka ni siga nikua, it's about time that we share the good news of Christ. Era sa wasea na ka vinaka. Praise the Lord. Sa rauta mada na veika e vakaotia ga na domona. Hallelujah. Aleluya. Vakalusi gauna ga vei keda. Kila na cava? Na gauna sa talaucaka tiko na leqa, sa talaucaka tiko na leqa, sa qai dredre kubukubu tu ga o tevoro. Aleluya. Ni ko vakatosa tu ga na bula, ni ko vakatosa ga na toso, ni ko vakatosa tu ga na veivakarautaki o Jiova na lewe vuqa. Ena yakavi ni vakacava? Ena yakavi vinaka ni siga edaidai. Aleluya. Me rawa ni kila ko vuravura na Kalou qarava. Praise the Lord. Me kila kina o vuravura ni Kalou duatani, e Kalou cakacaka mana, e Kalou veivakurabuitaki, na Kalou eda qarava. Sa tukuna mai o vuravura ni sa sega ni rawa. But my God, He will heal him in the name of Jesus. Koya ko Jiova Rafa, na nona veivakabulai. Levu na gauna sa dau tauvimate, eda veiciciyaki tale. Tou cici mada vei talatala, se o talatala se na cava toka. Io, okay, tou sa lako mada na kedatou. Sega, iko sara ga vata iko na masu. Iko sa matabete, yalo savasava. Haleluya. Sa sega tale ni o lako iko vua na bete. Isa, o cakava na ka qo, tara na ka qo, sega. Iko ga o sa toso ga to the Holy of Holies. Haleluya. Na masu sa rogoci iko lomalagi. Qai dodo na ligana me sotavi iko. Haleluya. Me vukei kedaru kina na Kalou ena yakavi vinaka ni siga edaidai. Hallelujah. We look at our possessions and they seem so small, yet we always fail to factor God. Praise the Lord. Eda sa raica ga na ka tu vei keda. We live by sight. Praise the Lord. Au sa raica tu ga qo, noqu paycheck qo na lako tale mai na macawa qo. Au na rai tu ga qo, paycheck tale mai sara qo. Au via tukuna vei iko edaidai, iko mo vakabauta na Kalou ena siga vinaka nikua. O vakabauta, turaga kei na marama, o sega mada ga ni raica, o vakanuinuitaka tiko ni na yaco mai. Praise the Lord. Ena yakavi vinaka ni siga edaidai, turaga kei na marama, me vukei kedaru kina na Kalou ena veidredre o lako curuma. Na equation ya, kevaka e tatavutuvutu na ilakolako, me plus kea o God. God needs to be the equation. Kevaka sa mai yali na Kalou, leqa sa mai koto. Dou tu mai na itasi, e? Praise the Lord. Me vukei kedaru kina na Kalou ena veidredre kece da lako curuma. Biuti Jisu ena equation ya, o na raica kina ni cici vinaka na ka o cakava. Praise the Lord. Nodaru vale, vuna ni cakacaka. Praise the Lord. E tu na rai na nomu cakacaka, e sa dua tani sara ga o brother Simi. Praise the Lord. Dua tani sara ga o brother Tolu. Baleta na cava? Sa dua tani na ka sa tosoi iko ena nomu veiqaravi ena yakavi vinaka ni siga nikua. Kila na cava? Iko na tukuni yalo bula ni Kalou. Hallelujah. You are a walking Bible. Praise the Lord. Ni rai mai na tamata ni raici Sini, Radini Miri, e raica na Kalou. Praise the Lord. Ni dala ga mai o sister Radini Miri, era rogoca ga. Ia sa dua tani ga ko koya. Me vaya na bula. Kila baleta na cava? Sa voleka ni lesu mai ko koya. Au na tukuna tiko vei keda. Sa da dau masu tu ga. Turaga, sa voleka na nomu lesu. What are we doing about it? Praise the Lord. E sa da lako tu ga na lakolako vaqo. Se da na saga me da na veisautaka. Praise the Lord. Hallelujah. Kila na cava? Na Kalou sega ni dau vosa vakacalaka vei keda. Praise the Lord. Sa gauna me da veitauriliga kina. Praise the Lord. Me da yadre vata yani. Me da nuitaka vata na soqosoqo lotu qo na Kalou levu qo. Hallelujah. Me da matavuvale, me da vakabauta na Kalou qo ena yakavi vinaka ni siga nikua, turaga kei na marama. Hallelujah. Dua na turaga vola toka na vosa qo. O vola toka qo. You never know who the Lord is using your life to speak to. Iko sega ni kila na tamata cava, se na turaga cava, na marama cava sa nakita tiko na Kalou mo lai vakayagataki kina ena yakavi vinaka ni siga edaidai. Praise the Lord. Koya turaga kei na marama, ena yakavi vinaka ni siga nikua, au vakabauta ni da na sasaga tiko kina ena siga vinaka nikua me da bula tiko na bula e vinakata na Kalou ena yakavi vinaka ni siga nikua, turaga kei na marama. You never know who the Lord is using your life to speak to. Let him have his way in you. Iko mo sa surrender-taka kece sara ga vua. Sa gole ga ni nomu leqa, na nomu bula tale ga, mo solia taucoko vua na Kalou ena yakavi vinaka ni siga nikua. Praise the Lord. You are a work in progress. Sega ni dua vei keda qo se taucoko. Kila ke o dusi vaqo, na ligamu tale ga e dusi. But you are work in progress. Praise the Lord. There's no one that's perfect. Praise the Lord. Koya au tukuna kina, maroroya na ligamu, maroroya na gusumu, maroroya na yalomu. Praise the Lord. Ena yakavi vinaka ni siga nikua, kila na cava? O cei na cabe cake na ulunivanua i Jiova? Kila sa liga savasava, yalo savasava. Praise the Lord. Hallelujah. Au dau vakasamataka, au dau tukuna talatala. Heaven will be full of surprises. So na tamata iko sega ni namaka ena tu mai kea. So na tamata eda tiko i ke, eda nanuma na tiko i kea, qai yali mai kea. Praise the Lord. Se tiko qo na icegu ni bula. Se tiko na nona vakatulewa vei iko edaidai, mo vakatulewataka, mo sa qaravi koya vakayalo ka vakaidina ena yakavi vinaka ni siga nikua. Praise the Lord. Your life is a billboard advertising Christ. Hallelujah. Welcome to Namatakula. Welcome to Suva. Praise the Lord. Iko tale ga, iko na vakaraitaka tiko na grace. Ena tu vaqo, ena raici brother Simi ga. Grace, grace, grace. Baleta na cava? Na Kalou e loloma. Praise the Lord. Kedaru tale ga meda loloma ena siga nikua. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Your life is a billboard advertising the grace, blessing and power of God to a lost world. Kaukaua ni Kalou ena operate mai vei iko edaidai, mo vakadewa kina na kaukaua ni Kalou ena yakavi ni siga nikua. Hallelujah. Praise the Lord. Au vakabauta ni na tarai keda na siga vinaka nikua, turaga, na nomu leqa kece edaidai. Dua na vanua mo kauta kina ki vei koya ga na Kalou. She obeyed the Lord, she borrowed the vessels, and she and her son shut themselves up in the house and trusted God to do what he had promised to do. Praise the Lord. Sega tale ni veivakatara tutu o ratou. Ratou sogota mai na katuba, o ratou vakaveitinani, eratou sa tawana na saqa ena yakavi vinaka ni siga nikua, turaga kei na marama. They walk by faith. Praise the Lord. Eratou sa vakabauta na Kalou ni na cakava na cakacaka mana ya ena yakavi vinaka ni siga nikua. Kila na cava, turaga kei na marama? Sa lako tu ga, sa la tu ga na waiwai ya. Sa sega ni tavutu rawa, turaga kei na marama. E yacova sara ga ni sa sega tale na tama ya. Praise the Lord. God of abundance. Kila na nodaru Kalou e sega ni Kalou ni takiveiyaga. E Kalou ni more than enough. Praise the Lord. E Kalou e levu vei koya na ka ena siga vinaka nikua. When the day ended, there was a mother and some boys who had learned a very good lesson. Ena siga vinaka nikua, eratou sa raica, eratou vulica na lesoni ni nodratou Kalou se vakacakacaka tiko ga. Na Kalou vata ga ya se cakacaka mana tiko ga edaidai. Hallelujah. Au sega ni kila na dredre cava o lako curuma, na mosi cava o lako curuma edaidai. Na ka ga au tukuna vei iko, He cares for your needs. Praise the Lord. He loves you. He sees everything that you go through. Hallelujah. Era sa yaco na cakacaka mana ya. Ira na neighbors ya, turaga kei na marama, era na vakabulai. Au sa vakabauta tu ga ya. Ni ra na raici ira na tavaya, sa sinai tu na waiwai. Hallelujah. Iko tale ga, ni sa yaco na cakacaka mana, era na cuva na tamata me ra qarava na Kalou iko qarava edaidai. Hallelujah. Vei experience ya, turaga kei na marama, da vakasamataka na bula nei Laitia. E tu mai o koya mai Kiriti, sa tukuna vei koya me lako i Kiriti. Tukuna vei koya sa kauta mai na reveni, na kena, na mataka kei na yakavi. Cakacaka tu mai vei au me vukataka mai na reveni. Hallelujah. Na bulumakau se na lewe ni manumanu vata kei na madrai, na mataka vata kei na yakavi. Turaga kei na marama, e rawata ga na nomu Kalou. Sega tale dua. O Allah e sega ni rawata. O Raja se o Ratu e sega ni rawata. Na Kalou ga e rawata edaidai. Hallelujah. Ni sa tu vua na qara laione o Taniela, turaga kei na marama, Taniela wase 6. Hallelujah. Sega ni kati koya. Era friendly tale tu, era friend tale tu vata kei ira na laione. Praise the Lord. O cei cakava rawa ya? Na Kalou qarava. Hallelujah. Ena siga vinaka nikua, na Kalou oqo era na semata na veiwekani. Au vakasamataka, au vaka vei au tou lai fellowship tale tu o Taniela vata kei iratou na laione. Hallelujah. Baleta na cava? Na Kalou e tu tale ga vata kei Taniela. Ena yakavi vinaka ni siga nikua. Sega wale ga ni o koya. Na gauna ratou sa biu kina o Setareki, Mesaki vata kei Apetiniko. Hallelujah. In the fiery furnace, tukuna o Nepukanesa, vakavitu toka na kena katakata. Sa ratou biu loma. Sega mada ga ni o ratou mada ga na biuti iratou i loma, ratou kama tale. Iratou na tu i loma ya. Sa vakavitu toka na katakata. Hallelujah. Tukuna vei au, sega mada ga ni dua na ka e kama vei iratou. Sega mada ga ni dua na bo ni kama e boi vei iratou. Sa qai rai ko Nepukanesa. Sa raica ko ni ratou sa lewe va tu. Sa vaka na luve ni Kalou sa tiko e loma ya. Praise the Lord. Na Kalou vata ga ya ena sala vata kei iko. Hallelujah. Ena yakavi vinaka ni siga nikua. Na Kalou cakacaka mana vata ga oqo, turaga kei na marama. Mai Sarefati na nona gole yani. Na turaga na tamata ni Kalou oqo o Ilaija. Tukuna o koya, sa vo toka ga oqo e vica na waiwai. Sa vica toka ga oqo na falawa. Qai tukuna o Ilaija, cakava mada mai vei au. Sa caka mai na kena, kila na cava? Sa sega ni oti rawa na falawa. Sa sega ni oti rawa na waiwai. Hallelujah. The God of abundance. The miracle working God is in operation. Sa vakayacora o koya na cakacaka mana ya. Sa wale ga na koya na Joni wase 6. Da raica kina turaga kei na marama. Lima na buli madrai kei na rua na ika. Sa kana kina 5000 na turaga, se wili kina na marama kei na gone. O cei e rawata ya? Na Kalou qarava. Vakasausautaki koya mada ga ena yakavi vinaka ni siga. Hallelujah. Au tinica vei keda edaidai. Hallelujah. Na Kalou, He will give us our provision. The woman and her sons fill one vessel after another, after another. Hallelujah. When all the borrowed jars was done. Praise the Lord. A sa tawa tiko ga mai na tavaya ena waiwai. Hallelujah. She began that day, she began that day with nothing. She ended with everything. Maybe you are nothing today. Hallelujah. Maybe tekivu yaga tiko na nomu bula edaidai. God of abundance will show up. If you trust Him, if you believe in Him, hallelujah, there will be overflow of wealth. Hallelujah, overflow of good health. Ena yakavi vinaka ni siga edaidai. Hallelujah. Me vukei kedaru kina na Kalou. Se wale ga na koya, na Kalou ni sa vosa, e dau vakayacora na nona iyaloyalo. Hallelujah. Tamata rawa ni viridiri deni, tamata rawa ni lasutaki keda, tamata rawa ni veidabuitaki keda. Ia na Kalou oqo e sega vei koya na iyaloyalo ni veivukiyaki. Sa sega ni tamata me lasu, veika e vosa kina ena vakayacora. Ia na cava ni sa vosa na tamata ni Kalou? Praise the Lord. Hallelujah. Vei ira na tamata lumuti ni Kalou. Hallelujah. Me vaka kei Ilaisa, ni sa vosa ko koya, kauta mai na tavaya. Hallelujah. Me na mai tawa kina, me mai vakasinaiti na waiwai. E cakacaka lomalagi. Hallelujah. Qai vakatawana tiko mai o koya na waiwai ya me sega ni oti rawa. Praise the Lord. Ena siga vinaka nikua, turaga kei na marama, na Kalou oqo, na ka e cavuta ena vakayacora. He will keep all His promises to you. Not a single word, not a single promise will fall to the ground unfulfilled. Ka kece e vosa kina o koya ena vakayacora ena siga vinaka nikua. You need to believe in Him. Hebrews 6:18. These two things cannot change. God cannot lie. When He says something, praise the Lord, and He cannot lie. God cannot lie when He says something. And He cannot lie when He makes an oath. So these two things are a great help to us who have come to God for safety. Ira ga ra dro vua na Kalou. Ira ga ra vakabauta na Kalou ya. Tukuni vaqo, turaga kei na marama, nona vosa ni yalayala, vosa ni bubului na Kalou, ena sega vakadua ni lasu. Praise the Lord. O koya e sega ni tamata me na lasutaki iko. Ke sa tukuna o koya ni na vakarautaka vei iko edaidai, ena loma ni lekutu, turaga kei na marama, ena vakadrodroya kina o koya na uciwai ni bula ena siga vinaka nikua. Hallelujah. O koya na dau ivunivuni mai na cagi, o koya na vakaruru mai na cava. Hallelujah. Ni vatu levu ena vanua veivakaocataki. That is the God that we serve. Hallelujah. Me vukei kedaru kina ena yakavi. He meant everything He said. He will do everything that He has promised. Praise the Lord. Ena yakavi vinaka ni siga nikua, turaga kei na marama, meu tinia, the limit of God's provision. The oil flowed until the vessels ran out. Ena qai cegu na waiwai ni sa sega na kena tavaya. But you have the vessel right there. Hallelujah. Sa tiko na vessel, ena sovaraka tiko ga ena wai. Hallelujah. As long as there's vessel, oil from heaven, oil from God will flow into your life. Praise the Lord. Ena yakavi vinaka ni siga nikua, turaga kei na marama, the only limit is on the amount of vessels. God's provision knew no limits in the widow's case. Sega ni dua na yalayala. Sa tawana tiko ga ko koya. Hallelujah. God is able to meet every need. He can move every mountain. He can solve every problem. His provision is limited by nothing but our faith in Him. Turaga kei na marama, ena yakavi vinaka ni siga nikua, au via tukuna vei iko nikua, iko mo kauta mai vua na Kalou na nomu dredre. Hallelujah. Veidredre o lako curuma, iko mo kauta mai vua na Kalou. Hallelujah. Jeremaia 32, tikina e 17. Kemuni na Turaga na Kalou, sa i kemuni o ni bulia na vuravura kei na lomalagi ena nomuni kaukauwa levu kei na nomuni qaqa, ka sa sega e dua na ka e dredre vei kemuni. Turaga, keimami sa vakavinavinaka vei kemuni. Vinaka vakalevu na nomuni vosa vei keimami edaidai. Keimami vakavinavinakataka na Kalou ni ko ni vosa tiko, ni ko ni lomani keimami. Turaga, keimami sa vakavinavinakataka, Turaga, na nomuni vosa, Turaga, ni sega vakadua ni lasu ena dua na gauna. Ni Kalou ni veiyalayalati. Haleluya. Ni dau vakayacora na ka o ni dau vosa kina vei keimami. Keimami sa ciqoma me neimami ivotavota ni ko ni na vosa. Veika kece e yalataki me baleti keimami, keimami sa ciqoma me neimami edaidai. Vinaka vakalevu sara na Kalou na aua vinaka oqo. Vinaka vakalevu na nona bula na luvemuni. Vinaka vakalevu na duidui dredre era lako curuma edaidai. Keimami vakabauta ni o kemuni na iwali ni leqa. Kemuni na neimami vakavakacegu edaidai. Sega tale ni dua na vanua keimami sa dro kina. Keimami sa dro ga ki na ulunivanua sa taka mai kina na neimami vukevuke. Turaga, vinaka vakalevu na Kalou, nomuni sa talevi keimami edaidai. Vinaka vakalevu ni koya lomaocaoca edaidai. Sa na lako ena vakacegu na Kalou. Vei koya yawa sa na voleka vei kemuni. Vei koya tauvimate sa na vakabulai. Ni o kemuni ko Jiova Rafa, na Dauniveivakabulai levu. Kemuni na Kalou dau veivakarautaki, Jiova Jaire, na Kalou dau veivakarautaki edaidai. You shall provide. Hallelujah. You shall meet our needs according to your glorious riches in Christ Jesus. Lord, we believe that nothing is impossible with you. You are our God, you are our Father, and everything that is yours, it is ours in the name of Jesus. We receive it in faith. Hallelujah. We have faith in you that you can do exceedingly, abundantly, more than we can ask or even dream of. Thank you, Father, for the blessing. Thank you, Lord, for the open heavens. Thank you, Lord, for the new life. Thank you, Lord, for the joy. Thank you, Lord, for the peace. Hallelujah. Thank you, Lord, for everything that you're gonna do in our lives. And also in the church, Lord, we pray for revival. Thank you for the love. Hallelujah. Thank you, Lord, for the honor. Hallelujah. Thank you, Lord, for meeting this church. Hallelujah. We believe in you. You will extend our territories, Lord Jesus. Hallelujah. Let your name be glorified. Hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Hallelujah. Hallelujah. Kauta cake mai vua na Kalou na nomu leqa. Na Kalou ena talevi iko edaidai. Volitaka tiko mai na talatala qase ena yakavi vinaka ni siga. Tomana na vakasausau vua na Kalou. Hallelujah. Tucake vata kei au. Kevaka e tiko na nomu leqa, tiko na nomu colacola, vosa ni Kalou sa Tuvana vua. Sa kena gauna qo. Kena gauna qo. Hallelujah. Amen. In Jesus' mighty name. Turaga ni sotava na nona leqa. Era sa cavuta ki vei kemuni. Leqa vakayalo. Leqa vakamatavuvale. Leqa vakailavo. Leqa ni ka. Ena yaca i Jisu. Ena yaca i Jisu. Ena yaca i Jisu. Hallelujah. Ena yaca i Jisu. Amen. Amen. Totolo tiko vei keda na, hallelujah. Totolo tiko vei keda ko lomalagi ena gauna oqo. Na nomu leqa ga, na nomu gagadre ga. Kevaka e nomu gagadre o iko me tekivutaki e dua na cakacaka mai na nomu koro. Cakacaka, dua na soqosoqo ni lotu. Hallelujah. Mai na nomu koro. Qo na kena ivunau. Na Kalou e sega ni yalani o koya. Hallelujah. Na ka me na vakayacora. Kevaka e nomu gagadre o iko me caka na revival. Hallelujah. Na nomu koro. Hallelujah. Kauta cake mai vua na Kalou. Qo na kena ka, qo na kena ivunau. Amen. Me baleta tu na nomu, na luvemu, baleta na nomu vale. Mai tuvana vua. Hallelujah. Hallelujah. Kevaka me a kau kece mai na saqa taucoko na vanua e tiko kina na vada ya, ke a sinai kece ga na saqa. God is a God without limits. God is a God without limits. Kevaka e nomu gagadre o iko e dua na nomu cakacaka vou, kauta mai vua na Kalou ena yakavi ni siga. Qo na kena ka ni, hallelujah, qo na kena ivunau. Amen. Oti mada na qai masu vua na Kalou. Hallelujah. Me vakayacora o koya. Amen. Efeso na kena wase e 3, tikina e 20 ki na 21. Now to him, meaning God the Father, who is able to do immeasurably more than what we ask or imagine. Na ka mada ga au na mai kerea qori, ena cakava na Kalou, ena uabaleta yani na ka. Vakasamataka na veika lelevu, ena uabaleta tale ga na veika au vakasamataka. This moment in time. Yes. This moment in time. There's an open heaven here. Me na cakava kina. Now to him who is able to do immeasurably more than what we ask or imagine, according to his power that is at work within us. Amen. To him be the glory in the church and in Christ. Yes, Lord. Throughout all generations, forever and ever. Amen. Hallelujah. Ena tukuni yalotaki for all generations, throughout all generations. Ena tukuni yalotaki kina na cakacaka ni Kalou. Hallelujah. Ena nomu bula, ena nomu matavuvale, ena nomu koro, ena isoqosoqo ni lotu oqo. Ena tukuni yalotaki kina. Hallelujah. Na veisiga ni Kalou, na cakacaka mana, na Kalou eda qarava, na Kalou sega ni vakayalayala. Ena yakavi ni siga nidai, kevaka e tiko na nomu leqa, cavuta vua na Kalou, kauta cake mai ena yakavi ni siga nidai. Ena lako tale mada ga e vakatulou e dua na tale ni sere. Ena yakavi ni siga nidai, na Kalou ena vakayacora. Na Kalou ena vakayacora, na Kalou ena vakayacora, na Kalou ena cakava. Hallelujah. Na Kalou ena taleva, na Kalou ena veisiko, na Kalou ena vosa, na Kalou ena veivakasinaiti. Hallelujah. Na saqa kece ga e kau mai vua. Kevaka o iko na saqa, o vinakata mo sinai ena yakavi ni siga nidai. Hallelujah. O na mai sinaitaka ga, o na vuabale ena yakavi ni siga nidai. Ena kaukauwa ni Kalou, ena kaukauwa ni Kalou, ena ilovo ni Kalou, ena yalona na Yalo Tabu, me curumi keda, eda sa vala ni Yalo Tabu. We are vessels of God. We are Vessel of glory, vessel of power, hallelujah, vessel of love.